Horlama şu an için özellikle obstrüktif uyku apnea sendromu ve hipoventilasyon sendromları için bir belirti. Hastada obstrüktif apneler olabilir, obstrüktif hipopneler olabilir. Sempozyumumuz bizim ikincisini düzenlediğimiz bir sempozyum. Büyük Anadolu Hastaneleri olarak bunu artık geleneksel hale dönüştürdük. Bundan önceki sempozyumumuza yaklaşık 6 ay önce yapmış olduğumuz sempozyumda da yine toplumumuzun en güncel hastalıklardan birisi olan şeker hastalığının tedavisine cerrahi yaklaşımla ilgili bir sempozyum düzenlemiştik. Bunları artık hastanemiz olarak, Büyük Anadolu Hastaneleri olarak toplumumuzda bu şekilde hakikaten büyük sorunlar olan ve büyük kitleleri ilgilendiren, yani çoğunluğu ilgilendiren sağlık konularında yeni tedavi yöntemleriyle ilgili, yeni gelişmelerle ilgili konuları sempozyum şeklinde dönüştürüp bu konunun uzmanlarıyla, taraflarıyla, hekimleriyle bir araya getirip bilimsel anlamda tartıştırılıp çözüm noktalarında ya da uygulamalar hakkında bir fikir birliğine varmak şeklinde bir yaklaşımın içerisindeyiz ve bundan sonraki dönemlerde bunu devam ettireceğiz. Önümüzdeki günlerde yaklaşık bir 6 ay sonra da yine kanser cerrahisi ile ilgili konularda tekrar bir sempozyum yapmayı planlıyoruz.